Reka nsubire ndabaramutse abandi ndabahemwiriwe shitwanywanyi bacu mukurikirana amakuru n'ibiganiro mugezwaho nange Bunyoni umugenzi hano kwimbonesha kure yanje ndetse ari nayo yanyu imbonesha kure imwe rudende ibashikiriza vyinshi cyane bikubiyemo ivyo amatwi yanyu atigeze yumva na amakuru yizewe amakuru atosoye amakuru atomoye amakuru tuwo twatoje mu buryo bwimbitse cyane twigerera amakomene atandukanye hano mu gihugu cyacu c'u Burundi mu mvo za politike na cyane mu biraro by'ubutegetsi hose twanyarukira twabwiriza ibiriko birahavugwa tugira rero no hirya no hino mu makungu ya kure na cyane tukagira mu by'ibiyaga binini tutibagiwe abari kutwumviriza bareye muri Afrika musange nk'abatwumviriza bareye muri Kenya Uganda Tanzania Uburundi mu gihugu cy'u Rwanda ndetse n'abahereye ku rubuga rw'intambara ubwo ni muri Republika Iharanira Rusange ya Congo ho muzi neza ko ari intambara yari guze umutwe twaje ibigwanisho M23 ndetse n'ingabo z'igihugu za FARDC reka mpere ko mbonereho umwanya ndakengurukire uhajije gufyonda sabone omunotsazi ukajambo kumuntu ukanetsa sabone ugafyonda ko ndetse wamara gufyonda sabone kandi ukomeza udusangiza n'ibitekerezo naho ndahera ko ndasaba naho utareza gufyonda sabone ko gufyonda sabone yari kumanuka ukajambo kumuntu ukanetsa sabone ugafyonda ko wamara gufyonda sabone kandi ukebuka kudusangiza n'ibitekerezo kugira ngo ugira abasha kuronka amakuru yacu ku gihe nivyo ko nyine mukomeze mufyonde sabone kandi mwibuka kudusangiza n'ibitekerezo kandi ko mukomeza kurabana natwe mu byo dukora kugira ngo ariko turushaho kubaronyera ivyiza cyane ivyo amatwi yanyu ategereze yumviriza na rimwe mu makuru rero ndibuze kwibandaho mu idoredo y'amakuru naguteguriye ndakubwiza yuko intumwa ya ONU ijejwe ivy'agateka ka muntu iriyamirizwa mu Burundi yaba imaze kugandagurwa muri ayo mashirahamwe arenga 40 adaharanira ivyicaro vya politike mu Burundi yateye umukono kuri urwo rwandiko aratera ivyatsi yivuye inyuma iciyumviro co kongereza ikiringo c'umwaka c'intumwa yishira hamwe mpuzamakungu ONU mu vyerekeye agateka kazina muntu cyane kuri inongo navyo turaza kubigarukaho mwidoredo nyene y'amakuru n'abateguriye nibyo cyane nyene ndagenda nkubwiriza cyane nyene uramenyereye ko niyemeje kugezaho ibikubiyemo ivyo amatwi yanyu atigeze yumva dore ko ariyo ntego yawe nyene namwe mujye muhwema kushyigikira kandi mukomeza kubana nanjye uko bimeze kose amakuru nyene ngenda nkutegurira ibiriko biravugwa ijya nino mu bihugu bigiye bitandukanye na cyane hano mu gihugu cyacu c'u Burundi mukunda muri beshi cyane reka mbagezeho ni inkuru kuba ku nshuro ya mbere urwaruka rushyigikiwe n'umugambi nuko rwashoboye kuja hanze y'igihugu guhura n'abandi banyamigambi itariki ya 2024 abanyamigambi batandatu bashigikiwe n'umugambi nuko barishikiye mu gisagara ca Bukavu mu gihugu ca Republika Iharanira Rusange ya Congo RDC aho baherekejwe na Ali Habonimana arongoye inzu yo kumenyekanisha kaze komo isanzwe ifatanije n'ikinyamakuru bigiye bitandukanye hano mu gihugu cyacu c'u Burundi cyane mu gushira mu ngiro uwo mugambi byinshi cyane nyene kuri iyi nkuru ndaza kubikugeza ko mwidonido nyene naguteguriwe ntabwo ari byo ngivyo gusa nyene nanone Igitega kuguruwe inyigisho z'ubuhinga bwa none kubigeme n'abakenyezi bavyifuza ikigo Arias Françoise c'Igitega cugururiye abakenyezi n'abigeme bavyifuza inyigisho ku buntu zijanye n'ubuhinga bwa none zizobafasha kwitunganiriza imigambi y'iterambere no gushimangira ivyigwa bakurikiranye mu mashure gicane nanone kuri ino nkuru ndaza kubikugerezaho mwidonido y'amakuru naguteguriye mu kanya gatoya cyane ndabizi ko ashobora kuba ari mu gitondo saa 7 cyangwa se nimugoroba ariko ntacatuma udafata iminota yoterenze 10 cyangwa 15 gusa wumvire vyisha amatwi yawe atigeze yumva idonido y'amakuru ni mu kanya gatoya cyane kuri mikuru njuba ariko urumviriza Bunyoni umugenzi wayukaze
wekaze mw'idonedo y'amakuru hamwe nanje Bunyoni umugenzi. Reka nangure nkubwiriza yuko Gitega huguruwe inyigisho z'ubuhinga bwa none kubigeme n'abakenyezi babyifuza. Ikigo Alias Françoise c'Igitega cugururiye abakenyezi n'abigeme bavyifuza inyigisho ku buntu zijanye n'ubuhinga bwa none zizobafasha kwitunganiriza imigambi y'iterambere no gushimangira ivyigwa bakurikiranye mu mashure. Kuri wa 10 Rusama 2024 niho ico kigo cuguruye icese mugambi ubuhinga bwa none no kwitunganiriza imigambi cane uwo mugambi ushigikiwe na leta ya Monaco mu gihugu c'Ubufaransa akazobafasha kuronsa inyigisho zijanye n'ubuhinga bwa none abakenyezi b'urwaruka rw'abigeme n'imibumbiro buri 60 muri uyu mwaka wa 2024 abona abakenyezi canke abigeme bose bahejeje amashure yisumbuye. Kubwa Ronjini Ndayikengurukiye arongoye ikigo Alias Françoise c'Igitega, nubwo hari intambwe iboneka mu bijanye n'ubuhinga bwa none abakenyezi ngo baracari bake mu bakoresha ubwo buhinga kandi bufasha cane mu kwitunganiriza imigambi y'iterambere ku vyigwa mu mashure hamwe no mu guhinwa mu bibazo vy'ubuzi. Ukwa Samuel Nahazwe umuhanzi wa Buramatari ajejwe igisata c'imibano n'imikoranire, ubuhinga bwa none bufise uruhara rukomeye rw'iterambere ry'igihugu no kwitunganiriza imigambi narirya vyose basigaye bikorerwa kuri urwo buhinga. Abasaba ko izo nyigisho zo kwigizwa hose zigashikira benshi bashoboka. Ahamagarira kandi abakenyezi n'abigeme kudacikwa nako karyo kubipfuza gukurikirana izo nyigisho. Inyandikwa ririko rirabandanya ku cicaro c'ico kigo mu gisagara ca Gitega zigazotangwa ku buntu. Umwe wese uzohabwa imashini nyabwonko yigirako nk'uko nyene abigeme bose bagana aho ngaho nabo bakabashira ku karisite. Ku nshuro ya mbere nanone urwaruka rushingikiwe n'umugambi nuko rwashoboye kuja hanze y'igihugu guhura n'abandi banyamigambi. Itariki ya mbere Rusama 2024 abanyamigambi 6 bashigikiwe n'umugambi nuko barishikiye mu gisagara ca Bukavu mu gihugu ca Republika Iharanira Rusangi ya Kongo RDC, aho baherekejwe na Arida Habonimana arongoye inzu yo kumenyekanisha Cazeko mu isanzwe ifatanije n'abanyotoza amakuru agiye batandukanye cane na Burundi News TV ariyo ibashikiriza ku murongo. Imvo nyamukuru yatumye baja muri ico gisagara ni havyahanganishwa rigurishwa ryari ritungwa n'amashirahamwe Risi na Sonies Industries, agace ka Ponaris Entertainment ashigikiwe n'ihuriro ry'amashirahamwe mu gihugu ca Congo, Federation des Entreprises du Congo iri mu bumanuko bw'akarere ka Kivu. Iryo hayanisha rigurishwa ryari ryiteze abanyamigambi bagera ku 500 bavuye mu bihugu bibanyi vya Republika Iharanira Rusangi ya Kongo. Ryabaye kuva itariki 1 gushika itariki 10 Rusama 2024. Kabaye akaryo kurwaruka rwahishigikiye rushigikiwe n'umugambi nuko ko kwerekana mu kindi gihugu ivyo basanzwe bahingura ibirato, impuzu zijishe, amasipanyeti yakorewe mu Burundi, amata y'ifu ahigurwa kw'isoya, ibitekerezo bitabora, imivunyu n'ipiripiri. Mu rwego rwa kandi baragendeye uruganda Ohero rekeza abanyamigambi bashobora kuganira ku vyiyumviro vy'ingene bakomeza imigenderanire hagati y'ivyo bihugu bibiri biciye mu guhana amasoko no kunganirana ubumenyi. Urwo rugendo rukaba ruzokurikiranwa n'izindi, aho urundi rwaruka rushigikiwe n'umugambi nuko ruzoja guhura n'abandi mu kwagura imbibe z'imigambi yabo. Nguko nyene murumva ko hariko akaryo kameze neza kuri uno mugambi w'urwaruka rwani wacu mu Burundi rwanuko.
reka nkomeze nkubwiriza yuko inuma ya ONU ijejwe ivy'agateka ka muntu iriyamirizwa mu Burundi yaba yomaze kugandagurwa. Muri ayo mashirahamwe arenga 40 adaharanira ivyicaro vya politike mu Burundi yateye umukono kuri urwo rwandiko aratera ivyansi yivuye inyuma iciyumviro co kwongereza ikiringo c'umwaka c'intumwa ishirahamwe mpuzamakungu ONU mu vyerekeye agateka kazina muntu. Muri ayo mashirahamwe harimwo ayaharanira agateka kazina muntu nka Ligi Izere, Ntiwihebure, Peace Burundi, ayaharanira agateka ka Bunyonyoro, Association Ntabariza, ayarwanya urudandazwa n'inyuruzwa ry'abantu nka Politiki, ndetse ayaharanira iterambere nka ODPK, ayabashingwamanza, ayaharanira agateka ka bwoko bw'abatwa, ay'urwaruka, ayaharanira amatora meza na demokarasi, ayarwanya umugera wa sida nka SAPC, ayaharanira ineza y'umwaka n'ayandi. Abarongoye baraharanira ONU n'akanama kajejwe agateka kazina muntu ka ONU kudaharanira ngo bagwe muri ico bise umutego w'abansi b'igihugu mu Bwongereza ico kiringo mu kwezi kuza. Kw'izina ry'abagenzi be Gerard Hakizimana atwara ishirahamwe Forcon, rimwe muri ayo abasigura kuri mikoro n'ijwi ry'Amerika. Kuri abo abarundi barateye intambwe cane muri ico gisata, ndetse n'umukuru w'igihugu ico gisata kiramuraje ishinga bitanga uturorero ko uwukoze icaha ahanishwa naho yoba ari uwo mu mugambwe uri ku butegetsi. Urwo rwandiko ruje mu gihe akanama kajejwe agateka kazina muntu ka ONU kari mu nama idasanzwe igira 54 i Geneve mu Busuwisi gushika ku kwezi kuza gatandatu. Naho biri uko bagenzi babo bagwiriyemwo abakorera hanze bo babona ko hamwe amakungu atogumiza ijisho ku Burundi n'ivyahuha vyohuhuka. Urunani Freyakani, Fidis, Human Rights Watch, Amnesty International n'ayandi akorera mu turere cyane cyane tw'iburaya asigura ko aho nyangwa rikabije ry'agateka kazina muntu mu Burundi ririmwo ubwicanyi, ukuborezi, gufa abantu, abagenda maze ya mongo n'ibindi biteye amakenga kuko ribangamiye abatavuga rumwe na leta n'abaharanira agateka kazina muntu. Askereke niyo yagize atwara Ligue Iteka kw'izina ry'abagenzi biwe yabwiye Burundi News TV ko igituma bifuza iyo ntumwa ari uko abantu barenga 180 bishwe mu mwaka utatu uheze. Muri iyo raporo yiswe yashikirijwe mu nama iriko irabera i Geneve, abatoza mukuru wa Burundi News TV bafise intumwa ya ONU Frotine Zongo nawe nyene yemeje ko yagifise akazi muri ico gihugu kubera ihonyangwa ry'agateka kazina muntu ribandanya. Umuvugizi wa leta y'u Burundi Prosper Ntahongwamiye yatubwiye ko ataco barashima kubw'ibivuga ko kuva agenwa mu mpera z'umwaka w'2021 iyo ntumwa ntiyemererwa guhonyoza ikirenge mu Burundi, naho n'ubu yongereye gusaba uruhusha. Amahirwe si menshi kuko userukira Uburundi i Geneve mu Busuwisi Elisa Nkerabirori yabwiye akanama ka ONU ko atakazi azopfa ahawe mu Burundi. Ntawuramenya ingingo ako kana ka ONU kazofata inyuma yo kurangikirwa inzandiko zitandukanye z'abemera n'ibiyamariza intumwa ya ONU. Ico bakoze umuryango w'ubumwe bwa Buraya bemeje ko i Geneve mu Busuwisi ko utewe amakenga n'ibibera mu Burundi nko gufungira abantu ubusa gusa, ntiwavuze aho uhagaze kuri ico kiringo giteye impari. Nshuti banywanyi bacu muri ko muratwumviriza, reka tube dusubikiye ahangaha. Gusa mwese mumuzi ndabasaye gufyonda sabone kandi ko mukomeza kudusangiza n'ibitekerezo. Ndabakunda cyane makagira Imana amahera kuri mikoro njema muri ko murumviriza ndi Bunyoni umugenzi. Ciao ciao.